Kapinga Koht ki dahme pil sansalehr. I pahn peki kitail en ehupene, I pahn kapakap mwohn atail dohlahng atail iren padahk en menseng wet. Maing Samat Koht Lapalap, se kapinga komwi. Se kapinga komwi oh mahsen mour me kin kahluwa kiht. I peki komw ketin keiekidi Ngehnomwi Sarawi, omwi kehl, padahk wet omwi erpit, pwe sohte pein ahi kehl, a iei komw me kin utuhte ansou koaros. Silehkidi mwaren Kaun Sises Krais, doadoahk en pahn wiawi oh I saliekidi Sehdan mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais. Sohte ahn Sehdan ah doadoahk kin tiesemwe padahk wet pahn pweida. Pwe ke luhse ni lohpwuo, Sehdan, pahrehkit samwalahr oh ke pahn pil luhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Hallelujah. Amen. Oaralapen atail iren kaweid en menseng en rahnwet e mahsanih, Ihs me ke kin rongorong ngile? Ihs me ke kin rongorong ngile? Atail iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Ioanis de pwuken John, irelaud 10, iretikitik 1 lel iretikitik 4. Me mahsanih, I ndaiong kumwail ni mehlel, mehmen me sohte pedolong nan wenihmw en kelen sihpw, ahpw doulong ni ehu soangen ahl tohrohr, iei ih lipirap emen oh mehn kulih. A me kin pedolong nan wenihmwo, iei ih me silepen sihpw. Silepen wenihmwo kin ritingadahng silepen sihpwo, sihpw kan kin rong ngile, oh ni eh kin ekerkin ah sihpw kan adarail, e ahpw kin kahluwairailla liki. Ni eh kapidohi irail, e ahpw kin tihong mwohrail, oh sihpw kan kin idawehn, pwehki arail ahnlahr ngile. Soangen sihpw riau mi nan sampah wet. Ehu sihpw kan kin rong ngilen Sehdan, oh Sehdan me re kin kapwaiada ah anahn akan nan arail mour. A ehu pwihn en sihpw, re kin rong ngilen Kauno, ngilen Kaun Sises Krais. Oh iei ih kupwuren Koht me kin pweida rehrail. Sohte nan werenge. Kitail either kitail papah Krais de kitail papah Sehdan. Emen rehrail, sohte nan werenge. Eri ihs me soun pirapo? Nan Ioanis irelaud 10, iretikitik 10 padahkihong kitail, lipirap kin kohdo pwehn pirapa, kemehla oh kauwehla. A ngehi pwarodo pwe irail en ahneki mour, iei mour unsek. Ihs me lipirap? Iei Sehdan. E kin kohdo pwe dene en pirapa, kemehla oh kauwehla douluhl, destroy, nan pwuken wai o koasoia. I taman ansou kis me I kin momouriong sampah nan pahr pil wereila samwalahr ako. I taman nan mwein sakau kan, I pahn kin iang nimi sakau, pwaindohng tehpel kau, peiru. Dahme Sehdan wiahiong ni ansouo, e pirapasang nei sent. Kin pirida ni menseng, I sohte kin men pwadik nan ahi pwekid, pwe I ese me lapalapen sent I luhskihla. Ih soahng pwukat me Sehdan kin kohdohn pirapa, kemehkitailla, kemehla atail mour, kemehla soahng mwahu koaros me kitail ahneki. Pwe emen kemehkitailla, Sehdan sohte poakepoake aramas. Pil nah kan me pil momouriong ih, e sohte poakepoake irail. Ih me nantihong en wia en wairaillahng koaros nan ehl wasa me pahn mihmi ie ehu rahn. Oh dene e pil kin kauwehla de destroy, ih ah misin pohn sampah. En pirapasang atail mour, ni atail mwohni kan, atail peneinei kan, en kemehkitailla oh kauwehkitailla douluhl. Ih ahn Sehdan ah doadoahk. A Krais e pwarodo pwe kitail en ahneki mour, oh mour unsek. A iei Krais me wia silepen sihpw mehlelo, oh kilel pwukat pahn kin pwarada rehn sapwellime sihpw mehlel akan. Keieu, re pahn kin rong ngile. Nan iretikitik 3 koasoia me silepen wenihmwo kin ritingadahng silepen sihpwo, re ahpw kin rong ngile. Kitail uhdahn pahn kin rong ngilen atail Kaun Sises Krais. Ih me pahn kin pweida rehn atail mour ansou koaros. Oh ngile kitail pahn kin rong sang ie nan ah mahsen ong kitail. Mie souleng kei me mie rahnwet, ekei re kin wadwadek neirail Pwuhk Sarawi nan rahn akan koaros. Ekei re sohte iang wadek neirail Pwuhk Sarawi. A ia duwen arail pahn kak kapwaiada ngilen Kauno ong arail mour ma re sohte kin wadek mahsen en Koht. Pwe ihte me kitail pahn kak kapwaiada ngilen Koht ong kitail, ma kitail pahn kin rong ngile. Oh kitail pahn kin rong sang ngile nan ah mahsen. Ih kahrepen mahsen wet ah kohdiong kitail. Krais mahsanih, ngehi, Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Iohanes 1 me mahseno mieier ni tapio, mahseno iei Koht. Iei Krais me mahseno. Kahrehda ma iei ih me mahseno, kitail anahne kitail kin wadwadek ong kitail ah mahsen, iei Pwuhk Sarawi. Pwe kitail en wehwehki ah command ong kitail. Pwe command pwukat me pahn kin pweipweida rehtail nan ansou koaros. Kitail pahn kin rong ngile. Pwe kitail ese wadek ah mahsen, oh kitail ese dahme ah mahsen me mahsanihong kitail, kitail kin wia. A ma kitail souleng me sohte kin iang wadek mahsen en Koht, a kitail pahn ese sang ia dahme Koht men kitail en wia ni atail sohte kin wadek ah mahsen? Soangen souleng me duwehte met me sohte kin wadek mahsen en Koht, Sehdan kin mwamwahlki. Pwekida? Pwehki e sehse mahsen en Koht. Keriau, re pahn kin momourki ih. Re pahn kin momourki ih, momourki ihs? Momourki Krais. Nan Korint keriau, irelaud 5, iretikitik 15 koasoia, E ketin pwukihla aramas koaros, pwe irail kan me momour, ren dehr kin mourki pein ihr de pein irail, ahpw ren kin mourkihte ih me pwukin irailla oh ketin iasada pwe en ketikihong irail mour. Eri, imwilahn ma kitail pahn mourki mour en Krais, mour soutuk me pahn lelohng kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en likoukihda Krais. Pwuriong, oh likoukihda Krais. Ia duwen kitail pahn likoukihda Krais? Ma kitail pahn momourki ih, kitail pahn likoukihda ih. Krais mahsanih, iei ngehi me marain en sampah. Kahrehda e pil mahsanihong kitail, iei kumwail me marain en sampah. Marain wet kitail kihsang ia? Kitail kihsang rehn Krais ni atail likoukihda ih. Oh marain wet kitail en wahwei. Koaros aramas kan pahn kilang marain wet rehtail, atail koasoi kan, atail wiewia kan, re pahn kapingahki Koht nanleng. Pwe iei Krais, iei ih me maraino. Oh ketin mahsanihong kumwail me marain en sampah. Pwekida? Pwe kitail likouki Krais. Krais me wia atail likou, kitail momourki ih. Kesiluh, re pahn kin idawehn ih. Nan Luk 9, iretikitik 23 koasoia, E pil mahsanihong irail koaros, mehmen me men idawehn iehdo uhdahn pahn tohnmeteikihla pein ih, kapaikada eh lohpwu rahn koaros oh idawehn ie. Kitail uhdahn pahn kin kapakapaka atail lohpwu oh idawehn ih. Kekeid nan mwohn lipwe kan. Kapaikada atail lohpwu wehwehki kitail pahn kekeid nan lipwen mwohn, lipwen nehn Krais kan. Kohkohwei, alialu kohwei. Kapakapaka atail lohpwu rahn koaros, kaidehkin pak ehu nan wihk ehu, de pak riau, de pak siluh, ahpw rahn koaros kitail en idawehn ih. Iei soangen mour wet me pahn kasalehda sihpw mehlel akan me kin idawehn Krais nan rahn akan koaros. Kapahieu, re pahn kin papah ih. Nan Iohanes 12:26 koasoia, Mehmen me men papah ie, e uhdahn pahn idawehn ie. Pwe wasa me I pahn mi ie, e pil pahn mi ie. Oh Semei pahn ketin kawauwiala me kin papah ih. Eri kitail pahn papah Koht. Kitail pahn kin kapwaiada sapwellime doadoahk kan me men kitail en kin wia. Ia sapwellime doadoahk me keieu mwahu kitail en wia? Kitail en wahdo aramas reh. Ih command me ketikihong emenemen kitail aramas. Kaidehkin ongete pastor kan de leader en mwomwohdiso kan, ahpw emenemen kitail souleng. Kitail en nsenohki oh nantihong oh wahdo aramas rehn Kauno. Kitail anahne kitail en mweidohng ih atail mour unsek ma kitail uhdahn men papah ih. Kitail wia sapwellime sounpapah, soun serve. Uhdahn kitail anahne kitail en mweidohng ih atail mour unsek. Mweidohng en doadoahngki pehtail kat, mesetail kat, ewetail kat, timwetail kat, salengetail kat, moangetail kat, nehtail, ma kitail men papah ih unsek, a soahng pwukat koaros, atail mour, kitail pahn mweidohng ih. Sohte mehkot me kitail pahn koledi sang ih. Pwe kitail wia dipwisoun doadoahk kei me kupwure pahn kin pweida rehtail ansou koaros. Kaidehkin ansou kan me kitail men en papah ih, a kitail mweidohng atail mour. So ansou koaros kitail en wiewia sapwellime doadoahk kan me emen kitail en wia. Mweidohng ih atail mour unsek. Pwe ih soangen meirong me Koht kin kilikilang oh kin ketin kupwurki. Tohndoadoahk me pahn mweidohng ih ah mour unsek. Iei soangen tohndoadoahk wet me Koht kin keieu doadoahngki, pwehki e mweidohngehr ah mour unsek rehn Koht. Onopadahr en papah Koht, wia sapwellimen Koht doadoahk kan me Koht men ren kin wia. Kilang, ansou me kitail pahn momour, ansou me kitail pahn mweidohng uduk en momour de loalatail, Koht saikinte kak doadoahngkin kitail. Pwekida? Pwehki aramas momour. Aramaso pahn kin wia mehn kerempwa sapwellimen Koht doadoahk me e men wiahda rehtail. Kahrehda erein aramaso ah pahn momour oh kekehlail rehtail, Koht sohte kak wiahda sapwellime doadoahk rehtail. Lao aramaso pahn mehla. Aramaso pahn mehla unsek, mweidohngehr Koht soahng koaros, a Koht e pahn tepida doadoahngki aramaso. Pwekida? Pwehki e mweidohng Koht mehkoaros. Sohte uduk pahn pelipelian sapwellimen Koht, kupwuren Koht rehn emenemen rehtail. Kelimau, re pahn kin wia manaman akan. Re pahn kin wia manaman akan. Nan Mark irelaud 16, iretikitik 17 lel 18 koasoia, manaman pwukat pahn kin ieiang irail kan me kin pwoson. Re pahn kin kausasang ngehn suwed akan rehn aramas ni mwarei. Re pahn mahsenki mahsen en liki kan. Mie mwomwohdiso rahn wet, rahn pwukat, me nda me irail momouriong Krais, ahpw sohte kamehlele speaking in tongues. A e ntingting nan Pwuhk Sarawi. Nan Korint keieu irelaud 14 kasalehiong kitail soangen mwomwen tongues pwukat, de lokaia tohrohr pwukat. Koht sohte ketikihsang. Ma mehlel me Koht solahr doadoahngki lokaia tohrohr, a pahn ketikihsang nan ah mahsen. Ahpw e mihmi nan mahsen en Koht. Soangen lokaia tohrohr siluh mie. Ehu me ngehnimwen ongete Koht, ke wehwehki pil sehse dahme ngehn ndinda. Ahpw ngehnimwen ongete Koht. Keriau, me re nda me duwehte kokohp. Me emen uhdahn pahn lokaia tohrohr, a mie me pahn kawehwe. Kesiluh, lokaia tohrohr en sampah. Ong lokaiahn sampah kan. Ma ke sohte kin lokaiahn Ruk, de lokaiahn ehu sahpw, lokaiahn Russia, de ehu sahpw lokaia, a ke ahpw, pwe mie me mihmi wasao me anahne rong mahseno me Koht men kasalehiong, ke pahn wia lokaiao, mendahte ma ke sehse. Ih soangen lokaia wet me sansal nan pwuken Acts, ansou me Ngehn Sarawi kohdiong pohn wereng kau, me re lokolokaiahki lokaiahn sahpw kau koaros me kohla nan Serusalem rahno. Ahpw re sohte kin lokaiahki lokaia pwukau, ahpw Koht doadoahngki arail lokaia kau pwe ren lokaiahki lokaiahn wehi kau koaros, de aramas kau koaros me kohmwahn nan wehio, pwe ren kak rong, oh ren kak koluhla. Ei lokaia siluh, lokaia tohrohr me mihmi nan Pwuhk Sarawi iei met. A ia duwen ekei arail kalikamwe? Ekei kin pein pahkpeseng Pwuhk Sarawi wadek oh me solahr pahn wiawi. Kitail kak, kitail en koasoia dahme pahn wiawi rahnwet, sohte pahn wiawi rahnwet. Nan ah mahsen en Koht a koasoia me e pwungehr. E pwungehr mahsen en Koht. Ihte me kitail pahn wia, kitail en pwaiong kitail, kamehlele. Re pahn kin re pahn kin kausasang ngehn suwed kan rehn aramas ni mwarei, re pahn kin mahsenki mahsen en liki kan. Ma re pahn lokolokih dipehrail kan sineik kan, oh ma re nimala mehkot me poisin, re sohte pahn mehkihla. Re pahn kidahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, a re pahn kehlailda. Ia menda re pahn kolokih dipehrail kan sineik kan? Mie mwomwohdiso me kin pein kolokol seli sineik ni arail kaukaudek. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih ma re pahn kolokol sineik kan, ma re pahn kolokol sineik kan, pehrail kan, sohte mehkot pahn wiawihong irail. Soh, mwadang nan pwuken Acts, ni Pohl ape arail ohla nan sehd, irail kohdahla ni sahpwo, Pohl ah rikirik seli tuwi, sineko lusiei ngalispene peho, aramas kau onopada oh kilang pwe dene e pahn mehla. Sohte mehkot wiawihong. Ih soahngo me pahn wiawi. Ma sinek men pahn ngalisuhpene, e sohte pahn wiahda mehkot. A kaidehkin ken koledi sineko. Pwe ma sineko pahn ngalisuhpene ni ahmw pein ale oh kolokol, ke pahn mehla, pwehki dah? Pwehki ke song Koht. Duwehte re pahn pid nimala mehkot poisin, re sohte pahn pid mehkihla. Ma ke pahn sapwungala oh nimala, kaidehkin ke kilang me tihn moangen aramaso mie oh tihn pehn aramas riau mie, ke nda, Pwuhk Sarawi mahsanih pahn nim poisin, sohte pahn mehla. Ke pahn mehla, pwe ke song Koht. A ma ke kangada ni ahmw sohte ese, ke katamanki Koht, Maing, omwi mahsen mahsanih me I pahn nimala poisin, sohte pahn mehla. Ke sohte pahn mehla, pwe mahsen en Koht me mahsanih. Mie lih me nimada poisin en kitik, kentin kitik, oh ake nan paliwar ehu a tepda shut down. A ih kapakap me katamanki Koht, ih reh me katamanki Koht, Maing, omwi mahsen mahsanih ma I pahn nimala poisin, sohte pahn mehla. A ih ansou me kehn e tepda tok, pwe soangen poisino, poisin en kitik, uhdahn kehlail. Ma ke pahn pwandikihla ni mwomwen, ke pahn mehla. Sohte Koht me pahn kapituhkala. Ke uhdahn pahn mehla. A mahsen en Koht mahsanih ma re pahn nimala mehkot poisin, re sohte pahn mehkihla. Re pahn kidahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, a re pahn kehlailda. Mie pil lamalam akan mwomwohdiso en Koht rahn pwukat me sohte kamehlele me ke pahn pwilpehn pohn me soumwahu, a mahsen en Koht me mahsanih. Nan Sohn, nan Mark iralaud 16, iretikitik 18, re pahn kidahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, a re pahn kehlailda. E sohte koasokoasoia irail souleng en ansouo kaute me pahn pwil pehrail pohn me soumwahu, re pahn kehlailda sang arail soumwahu. Souleng koaros pahn wia met. Nan dih kan koaros pahn wia met. Kaidehkin ongete irail wahnpoaron kau pahn wia, Krais oh wahnpoaron kau. E nda, ia, mahsen, manaman pwukat pahn kin ieiang irail kan me pwoson, me kin pwoson. E sohte nda pwe me kin pwoson nan ansou wet. Me pwoson. Re pahn kidahng pehrail kan pohn me soumwahu kan, re pahn kehlailda. Ih me kahrehda kitail anahne kitail en kamehlele mahsen en Koht ong kitail. Kitail dehr iang medewe me, oh, ansowohte me kak wiawi apet. Rahnwet e sohte kak. Mahsen en Koht, ni ahmw kapwilpwilwei, power en Koht kin ieiang ansou koaros. Mahseno, powero wia ehu. Ma mahsenohte, a sohte power, eri mehkot sapwung. Pwe uhdahn mahsen en Koht oh power en Koht pahn kohwei ansou tehkis. Serepein men me kitail kohla kitail kapakapki paho. Mwail taman me soumwahu en ngehn saut. Mie mwomwohdiso ieu karanih soh serepeino. Ahpw sohte kohla irail sewese. Mendahte emen tohn wasao a kin iang kaudok ni mwomwohdiso. Ansou me se wia doadoahk o nek, ia luhk langada lahpo, nda dahme kumwail, pwe I eseier me re kelikamwe. Nda dahme kumwail mihmihki limwahn serepeino, kumwail sohte kohdo kumwail sewese. Dene oh, ahpw at pastor nda me se anahne kaisihsol oh kapakap. I nda ke sehda, ih kahrepen souleng men a wie kaikaisihsol oh wie kapakap. Kaidehkin ansou me anahne mie ke pahn tepda kaisihsol oh kapakap. Souleng men pahn anahne wie kaikaisihsol oh wie kapakap, pwe ke sehse ansou da Koht pahn eker uhk. Eri, serepeino pahn mehlahr, me kilang ngehn suwed. Eri sohte kohdahla irail sewese. Pwe irail pil kelikamwe. Re pil kelikamwe me kitail kak pwil pehtail pohn aramas rahn pwukat kapakapkin irail, oh aramas kan mwahula. Pwe ihs me nda me kitail, ihs me nda me kitail me kapakapkin me wia doadoahk o. Soh, kitail wia atail doadoahk ni pwoson. Ihte me kitail wia. Kitail wia doadoahk ni pwoson oh Koht me pahn wiahda sapwellime doadoahk o. Ihte mwohn kitail souleng atail kin doadoahk. Kitail kapakapki oh nekier, kitail wiahier atail doadoahk o. Koht pahn uhd wiahda sapwellime doadoahk. Eri I men kairkihla ire pwukat. Dehr mweidohng ehu soangen ngihl en kaweid uhk, ahpw rongorongete ngilen Krais.